Ireis considerar esta oferta. He'll die. Let's go. Det må jeg afvise. Irei. Det er en fin aftale. Selv en simpel tigger. Saluti. Nananga heik. Good rule for rocket experiment.
Inkaru nakunaka. In finaute. Sta offerta. Inka runakunaka. Den finaute. Bons dias. Ireis considerar esta oferta? Certamente que não. Certamente que não. Certamente que não. Recusamos. Saluti. Andevanti. Benissimo. Va bene. Bons dias. Sim. Certamente. Ireis considerar esta oferta?
Ireis. Bons dias. Sim. Ireis considerar esta oferta? Recusamos. Bons dias. Prossegui. Hildei. Lad os høre det. Selvfølgelig, min ven. Lad os høre det. Saluti. Sì? Tom. Di Berta? Di Spook. Ball. Ball. Halak. Thank you.
Saluti.